lööbet teada anda. Veljo Tormise sünnisõnad on tulekul. Naargen festivali ja von Krahli teatri koostöös Noblessneri valukojas 7.–12. augustini. Ja seda Tõnu Kaljuste ja Peeter Jalaka koostööna. Meie teatrilugu mäletab Tormise Kaljuste Jalaka märgi all sündinud sugestiivseid lavastusi Eesti ballaadid, Eesti naistelaulud ja Eesti meestelaulud. Nüüd on jõutud sünnisõnadeni. Aga trummid tulevad kinni, kas need trummid? Võib-olla mingil hetkel mingi pauk tuleb sellelt ka, aga põhiliselt on samani trummid. No Kaljustele meeldis endale ka trummi taguda. Jah, viimasti sai Eesti meeste lauludes tünne taotud Rauan eelmises. Jah. Nüüd? Nüüd ma pole veel välja valinud, aga mõne paugu teeme ikka. Jah. Selles mõttes on ta lugu, mida me ei räägi sõnades. Lauldakse ja mõni sõna öeldakse ka ilma laulmata, aga kokku räägime me ühte loomise lugu. On see jätk Eesti ballaadidele? No nad on ikkagi olnud kõiki ju täiesti eraldi teosed oma esteetikaga ja oma loogikaga. Aga no paratamatult ega seegi asetub ju sellesse konteksti, mis juba tehtud on. Kuidas Veljo Tormis suhtus sellesse, kui Tõnu Kaljuste tegi tale pakkumise veel pisut juurde kirjutada laululugu? Väga kiiresti reageeris, järgmine päev oli teos valmis. Aga räägime siis, mis teostega on siin tegu, kui me sünnisõnadest räägime? Nagu teada on, Veljo Tormise erinevad teosed on tekitanud väga erinevaid lavalisi variante. Alates A cappella koori teostest seal Ingerimaa õhtud kuni ütleme, Eesti ballaadini välja. On peaasjalikult olnud aluseks. Tema on niisugused koori miniatüürid ja koori tsüklid. Sünnisõnadega tähistatakse Veljo Tormise 85. juubeli sünnipäeva. Lavastuses kõlavad tema teosed Maailma loomine, Isuri eepos, kantaat Sünnisõnad, Kalevala 17. Runo, Ütles lembitu, et tüüd Juhan Viidingule ja Laevas lauldes. Sünnisõnade algnäteks oli huvi Kalevala 17. Runo vastu. Muusikalise Kalevala laulmisega ma polnud varem kokku puutunud ja juhus viis mind ühe üliõpilase kaudu Soome Kalevala lauliku juurde ja see väga inspireeris mind. Märgiti ära, et siin on meeskoor ja filharmoonia kammerkoor mängus. Kuidas näitlejate poole pealt on? Von Krahli näitlejad. Lisaks on siis ka paar külalist. Seekord natukene lähemalt kui eelmistel kordadel, ehk siis Lätist on mõned tantsijad ja siis on koorid. Kokku on laval miski 100 inimest. Skulptuurid ka veel mängus. See õnnevalem tuleb mulle meelde. Ei, ta ei ole sellisel moel, aga ma ei saa, no aga ma nüüd liiga palju seda ka öelda. Ei saa, jah. siis ei ole enam huvitav pärast. See oleks nagu ära näinud. Veljo Tormisel on teos Kalevala 17. Runo. Aha. See on meeskoorile ja instrumentidele. 7-8 samani trummi ja igasuguseid käristeid, müristeid. Aga tema on ju oma laululoo sinna sisse kirjutanud. Mis see soomlaste traditsioon siin mängib? Nüüd ütleme, kui me teame, et on Veljo Tormisel teos 17. Runo, tekib küsimus, et millest räägitakse 16. runos. Ja selle tõttu ma tahtsin teada saada, mis on see traditsioon. Kuidas Kalevala tekste lauldakse Soomes? Üks Kalevala laulikutest laulis mulle kõik need 400 salmi laeva ehitamisest. Ja siis ma nägin selles mingisugust teatraalset pinget kahe väga erineva käsitlemise vahel. Ühelt poolt siis Tormis ja teiselt poolt siis Soomlaste. See on üks, see on muusikaline pool, ja. Aga ka sisulise poole pealt. Sest see, kuidas Kalevala paadi ehitamist ei jõutud lõpule viia, Väinamöinen ei saanud seda tehtud, sest ta ei teanud 300 sõna. Ja kust mujalt seda saada, kui peab minema vipuse kõhtu.
Ja see rännak on niivõrd kirev ja niivõrd huvitav. Ja see manamine, kui me räägime praegu, et on tegemist muusikitse managa või teatriede managa, siis selles runos on tohutult manamisi. Kõik need teemad, mis seal manas on, viisid mind järgmise teema juurde. Hakkas kumama üks niisugune loomingu periood, kui Veljo Tormis kirjutas Eesti luuletajatele tekstile kommentaare, muusikilise kommentaare. Ta juba toimub kohas, mis on mastaapne, tega siin pisikiste asjadega hakkama ei saa, ta on nii suur. Kasutame naturaalseid elemente, nagu ka eelmistel kordadel. Tõenäolikult saab olema palju vett see kord, kuna loomislugu. Ja üleüldse kuidagi on nõnda välja kukkunud, et me oleme oma lugude loogikaga just kui liikunud alguse suunas, et tegelikult oleks pidanud just kui loogiliselt võttes oleme Eesti ballaadid kõige viimane, aga meil on see nüüd läinud vastupidi. Nii et oleme algusesse tagasi jõudnud. Tuglase ütles Lembitu tema 100. Sünni aastapäeval oli ettekandel Filharmoonia Kammerkoori ja Mikk Mikiveri ehituses. Ja ma mäletan sellest ettekandest, et see jäigi ainukeseks. Pärast seda nagu ei tekinud konteksti, kus seda kontserdil kasutada ja palju luuletajate loodud kommentaare Veljo Tormise muusikast ei ole praegusel kontsertelul kasutatud. Ja ma korjasin need erinevad kokku ja hakkas kumama sellest Kalevalast ja Tuglasest, mis on kirjutatud 1918. Mingisugused imelised võimalikud teed uksed teatri lavastaja jaoks. Minu meelest. Ja mul on väga huvitav vaadata, kuidas Peeter neid hakkab siis kasutama. No üks asi on see, et mulle meeldib Tõnuga töötada. Aha. Ja meil mõlemal on respekt Veljo töö suhtes, kes minu arvates on nagu tabanud kuidagi midagi hästi olemuslikku. Et seda miskit, mis meie rahvalaulus on, et ja tema on kuidagi selle laidan nagu esile tõusta. Ja see kuidagi moodi puudutab. Me oleme siin küll arutanud ka erinevaid plaane tulevikuks ja kuidagi ikka kukub välja nii, et on tormis. No vahepeal sa oled siiski ka Pärdiga tiiba üksutanud. Pärdiga ka, ja see on ka põnev, aga hoopis teine lugu. Mõnes mõttes need on ikkagi ka Peeter Jalaka enda lood. Ma ei peaks seda Pärti ja Tormist nii eraldi seisvaks. Eks ta paratamatult, sul on ju omane mingisugune käekiri, kui sa oled mõnda aega mingi alaga tegelenud, et palju sa ennast ikka üllatada suudad, eks, aga noh, see lähtekoht kuidagi, kust sa alustad ja noh, mu enda jaoks on küll täitsa erinevad asjad. No kui kommenteerida seda suhet Veljo Tormise muusikaga, siis ma olen alati temasse suhtunud, kui ütleme kaasaegse muusikasse, ma ei ole eriti suhtunud temasse kui folkloori, spetsiifilise folkloori, mille lugemisel ma pean läbima kõrgkooli. Et ma, noh, see on võib-olla kõlab irooniliselt, aga et tekitada endas see folkloori vabadus, millest me rääkisime Kalevala laulu puhul. Selle jaoks peadki olema nagu ühtepidi teadma selle vabadusastet ja teiselt poolt saama aru, et mis hetkel Elilooja selle vabaduse nagu betoneeris ära, et oma teoseks. Et folkloori enda olemus on ju niisugune, et täna ma räägin teile niisugust juttu, aga homme on seal väikesed nüansid juures. Aga ettekandja jaoks ja ütleme interpreti jaoks, tõlgendaja jaoks on see ju algseis. Sa pead ju iga päev tekitama seisu, et see sama tuntud tekst, sama tuntud muusika sünnib uuesti sel
hetkel ja ootamatult, et on ette arvamatu. Selles on interpretatsiooni põhi, et see loob kontakte, see loob selle elava kunsti. Ja selles mõttes ma ei arva küll, et ma vaatan tema teoseid uut moodi. See kõik kuulub märksõna alla Nargen festivali, jah? Jah. Kümnedat suve. Ma arvan, et te olite esimene, kes mu esimest lavastust kunagi kommenteeris, oli Laterna. Selle ajaga oleme mereäärset suveelu elanud väga erinevates kohtades jõudnud Noblessneri valukojane, mis nüüd on avatud isegi maailma lavastajatele. Et see ringkäik 10 aastat on väga huvitav ja need kõik need suved on olnud erilised, et annud võimalusi luua. Ja kui te ütlete, et teie jaoks oli omal ajal väga oluline see Tormisega kontakt või teed, et me olime nagu Tormisega tandem, siis minu poolt vaadatuna ma alati püüan kõigi eliloojatega olla tandem. Sellepärast, kui sa eliloojaga midagi lood, siis sa tahad temast tohutult palju teada, mida ta ja kus moodi, mida ta võimaldab, mis on. Ja et sinu enda väiksed ideekesed saavad nagu orgaaniliselt ka läbi tema. Ja nüüd ühesõnaga see on niisugune tore mäng, mis on kogu taulise tegevus aluseks ja see kohaliku materjaliga tegelemine on Nargen festivali üks pea teemasid. Me oleme avanud seda naissõra ajalugu väga erinevalt moodidega ja oleme avastanud enda ümber andekaid interpreete ja sel aastal andekad näitlejad ja muusikud esinevad naissõrel. Nii et tere tulemast! Väike kommentaar ka sellele, mis siin juba sel suvel sündinud on. Kui nüüd Wilson on ees, jalakas tuleb järele, et kuidas Kaljuste ennast nende kahe vahel jagab või kus ta ennast paremini tunneb? Vahet pole. Selles mõttes ma olen kõikide loojatega, kõikide koostööpartneritega kogu ühte moodi. See on lihtsalt Wilsoniga koostöö oli 3 aastat kestnud niisugune ajaline distants. Aga võib-olla me nagu koos ei mõelnud seda asja üldse. Ja igaüks tegi nagu oma rida. Meie esitasime muusikat ja avaldasime mõningaid oma niisugused hoiakuid arvamusi helipildi suhtes. Aga Peetriga koostöös ma loodan, et me oleme nagu orgaanilisemalt ja juurikatega rohkem nagu selle materjali juures ehedamalt koos. Aga neid asju ei maksa üldse kõrvutada ja vastandada. Ja on nii nagu inimesedki, kõik on erinevad. Ah, ei ole midagi. Kunst erinev. Kogu aeg ma võrdlen, nii kui ma Wilsonitki võrdlesin kogu aeg Peeter Jalaka nende mastaapsete lavastustega, nii et ega siin ei saa, ei ole nagu pääsu. Mina võrdlesin ka, et selle Wilsoni lavastuse ühe päeva eelarve oli meie kogu etenduse eelarve, nii et see on need mastaabid on teised. Ja seal lihtsalt kõiki meestavad, kui hästi on valgus ja milleks meil. See on kõik teatud rahanumbrites kinni, kui peeneks ja kui võrd täiuslikus sa saad oma tehnikaga minna. Mul oli selles mõttes ootused väga kõrgeks kruvitud, et ma nägin eelmine asi, mis ma tema töödest nägin, oli Berliinis tehtud Brecht ja see mulle väga meeldis. Aga see siin jättis natukene nagu nõutuks, et ma siis kuidagi ootasin rohkemat või mul on ka selles mõttes keeruline siin nagu midagi arvata, et ma ise täpselt samas ruumis mõne aasta just enam vähem sama muusikaga toimetanud, et mul on keeruline võib-olla ka niivisi miskit hinnangut anda. Minu jaoks kõige suurem rõõm oli see, et mulle tundus, et eestlased ei ole nii maru tõsised, et sinu puhul sai seal ka pisut teisi tundeid kui ainult seda sellest eksistentsiaalset õhkamist. Eks tõsidus on oluline, et selles mõttes lihtsalt vigurdada pole mingit mõtet, aga minu arusaam on see, et kui sa tahad nagu inimesele ligidale saada, siis tuleb natuke nalja ka teha. Kas või enda arvelt,
Kas enda arvelt, jah. Kas enda arvelt, jah. Üks uudis käis veel läbi, et see on Peeter Jalaka viimane lavastus. See kõlas juba peaaegu nagu morbiidselt. No ega ma nüüd nii julge öelda, et ma üldse enam ühtegi lavastust elus ei tee, et ju ma võibolla vasta ikka mõne ikka teen, aga viimane selles rollis, kus ma olen, jah, nii et sügisest on mul plaan teha väike elumuutus, et arvasin, et täitab sest paarikümnest aastast küll ja nüüd sügisest on Pankraali teatril uus juht. Et mina tahan keskenduda pildile, ehk siis minu plaan seriaali hakata tegema, Pankraali seriaali. Ja noh, eks selle kraali kui tervikuga loomulikult selle eest jääma endiselt vastutama, et teater on ainult üks osa sellest, mis me teeme. Von Krahli seriaal? Jah. Mis see on? see on üks seriaal, mille nimi on Jaik. Juhan Jaik. Tema ja mälestuseks on selline nimi. Aga no see on pikk jutt. Puhas kunst ja Gillette vaatab vastu. Tavaliselt on alati, kui tuleb uus juht, see tahab nagu uut sümboolikat teha. Kuidas sinuga on? Kas Gillette läheb nurka? Gillette on siin, et jääda. Puhas kunst saab endiselt olema. Siis kui oli Eesti meeste laulud. Ja. See oli minu esimene tükk, kus ma osalesin Krahli trupis ja siis must saigi Krahli liige. Ma olin palgal seal 5 aastat lavastaja näitlejana, tegin seal erinevaid lavastusi ja siis nüüd vahepeal ma olen nii-öelda nagu teised Krahli vanemad liikmed vabakutselisena olnud. Krahl on palju noort verd saanud ja need vanad, kelle tegemistega ka mina ise olen kaasa põlenud, need on kuhugi nagu ära kadunud, et kuidas see suhe sinu ajal jääb, et millised võimalused teil on? Krahli trupp selles mõttes saab olema paar hooaega rohkem roteeruv. Et noh, inimesed vahetuvad kogu aeg. Oled sa juba oma programmi peale ka mõelnud? No tegelikult on see juba paigas, 1,5 hooaega, aga sellest me kõik räägime septembri alguses koos asjaosaliste juuresolekul, kes seal lavastavad, mis moodi. Mm-hmm. Et septembri alguses saab jah Krahlis olema selline hooaja ja uue juhi kunstiliste plaanide tutvustamise selline efektsem üritus, mm-hmm. et kuhu kõik on oodatud. Kui sünnisõnad sünnivad augustiks Noblessneri valukotta, siis Nukuteatri vaildilavastus Dorian Gray portree on valmis saanud ja ootab oma publikut juba täna. Sauna tänava unustatud saali, kus kunagi näitas filme Kino Helios. Dramatiseerija ja lavastaja Vahur Kelleri saatesõna Dorian Gray portreele. Ma teadsin juba enne, et Wild on vapustav kirjanik. Aga nüüd selle protsessi sees ma olen avastanud nagu iga päev, iga tund nendest proovidest. Ma olen avastanud, kui rikas, kui võimas ta on. Et see on julmalt aus geenius. Ja mul tuleb meelde tema üks sentents, et mul ei ole midagi deklareerida peale oma geniaalsuse. Nii et... absoluutselt, niimoodi ongi. Ja. Ma nagu vaatasin Doriani mingisuguses äraspidises mõttes nagu lunastajat, mida ta ka enda arust minu arvates on ühel hetkel. Ta teeb läbi kõik need käigud ja läheb sinna lõpuni välja selleks, et teised ei peaks seda just kui käima või et noh, et just kui käia läbi üks selline võimatu tee. Ta teostab need Lord Henry filosoofiad või kõik need tema teooriad, eks ole, mida Henry ise kunagi ei tee. Tema ainult filosofeerib, arutleb, vaimutseb, aga Dorian läheb nendega lõpuni, ta viib nad ellu. See on ju mingis mõttes ka inimühiskonna ajalugu eelmisest sajandist, mida on väga hästi mäletame, et siin seal ajas just see kõik väga hästi ka toimib.
Freud, eks ole, kirjutas enda teosed. Marx oli kirjutanud pisut enne enda teosed. Nietzsche täpselt samuti. Ja kõik see, mis hakkas 20. sajandil läbi selle toimua, mis nagu ellu viidi, eks ole, ja millega see kõik lõppes, me kõik väga hästi teame. Et see on nagu noh, ühe inimese ellu konsentreeritud selline üks noh, käik, üks selline suur, väga võimas kaar. Ja selle kaudu tegelikult sündiv nagu antiiktragöödia. Kui antiiktragöödiates kangelane hukkub ohverdades ennast inimkonna heaks või noh, ka minnes lõpuni viies, eks ole, tegi lõpuni saatuse tahtel, ta, ja sealt see katarsis ja kogu see võimsus nagu tulebki, siis tema puhul on sama, aga ta teeb seda ise enda heaks, ise enda teostamise heaks. Ja muidugi noh, teisest küljest seal on terve hulk ka selliseid väga ausaid, väga isiklikke, inimlikke tõdesid sees. Aga samas ta esindab ka sellist moodsa maailma, sellist välisust ja kõik see on seal sees ja siis see homoseksualismi teema, mis on praegu õhus, noh, ootamatult ka väga valusalt meie juures, et kui palju see tingeltangel sisse tuleb? Või ei olegi see tingeltangel? Minu arust see homoseksuaalsuse teema ei ole absoluutselt teema. Selles mõttes tähendab, ta käsitleb nagu kogu seda pilti ühtsena. Ta ei rõhuta mitte kuidagi homoseksuaalsust. Seksuaalsust, jah. Aga selles mõttes see on tema jaoks on see kõik nagu võrdne. See ongi hoopis teine tasand. Et, ja samamoodi lavastuses ka, ma olen tegelikult ka teadlikult tõesti isegi vältinud, üritanud vältida seda homoseksuaalsuse teemat, sest on ka näitajatele seda öelnud, et nagu kui värvida midagi lillaks, siis mitte midagi muud välja ei paista. Mul ei ole mitte midagi selle vastu absoluutselt. Ma olen tuline nende võrdsete õiguste pooldaja ja ma ei saa aru sellest probleemist, et miks ei peaks nagu olema nagu võrdselt kohtama inimesi. Aga lihtsalt, et noh, kui see tuua välja nagu eraldi kuidagi, siis ongi see, et inimesed vaatavad, ahah, on see mingi teatav selline nagu pikantsuse janu, eks ole, ja kõike muud, mis seal taustal on, tegelikult enam välja ei paista. Et sellepärast, jah, need on üldinimikult seksuaalsus kindlasti, jah. On väga tugevalt ja aga seksuaalsus on meis kõigis ju. Absoluutselt see on tugev asi, mida me noh, ma ei tea, hea või halb, igas olukorras ei peagi kogu aeg olema seksuaalne, see võib-olla jälle oleks ka veidi veider, aga isenesest noh, tihti peale seda surutakse, kuidagi see ühiskondlik mingi norm surub seda väga tugevalt nagu alla ja ise endas me tegelikult surume mingisugused asju alla, mida kui me neid vabastaksime, kui me võtaksime seda kõike normaalsena, loomulikuna, siis ei oleks väga paljusid paineid. Võib-olla oleks palju vähem vaimseid häireid ühiskonnas ja nii edasi. Tegeleb kindlasti noh, näivuse ja päris olemuse, tõelise olemise, vahelise sellise nagu tasakaalu otsimisega. See on absoluutselt sees ja see on tänapäeval, on see väga tugevalt esile tõusnud, kuna noh, lihtsalt see kogu see infovõrk on nii suur ja see ühiskond on paisunud metsikult suureks. Inimesi, keda me tunneme, teame, no, Facebooki sõpru, kui palju on inimestele? Ikka tuhandeid, sõpru. Sõpru. See on uskumatu. Milliseks on see hoomatav hulk inimesi meie ümber muutunud? Ja selles ees on muutunud siis oluliseks, just nimelt see olulisemaks veel, eks ole, et kuidas ma paistan seal, milline ma olen, mis moodi ma näin, eks. Ja see teatraalsuse teema, selline teatri teema ja selle päris olemise teema, aga et see on hästi, hästi tugevalt on seal olemas. Jälle ütlesin kohe algus ära, kui ma hakkasin seda asja tegema, et ei taha moraliseerida ja ei moraliseeri Wild, mitte kusagil, mitte kordagi. Ta ütleb, et tõlgendamine on iga tõlgendaja enda vastutus. See on imeline manifest, tal selle romaani alguses ka soovitan kõigil seda lugeda. See on täiesti suurepärane, et võtab nagu väga olulised asjad kunstist kokku seal. Kas see näimine on halb või hea, ei olegi. Ei ole sellist asja. On elu, on tõde ja noh, selle tõe puudutust me igal hetkel kogu aeg otsime ja niimoodi ka seal lavastuses. Mm.
See ei ole Dorian Gray, aga natuke on ka. Siin särgi peal on näha Mart Müürisepp äsja lõppenud Tallinn Treff Festivali näona oli ta samuti. Ja. Et Mardil on hetkel väga palju tööd, nagu me teame, eks ole, ta siin niimoodi ilmus järsku orbiidile ja kõigi teadusesse ja tegi suurepärase võidu seal telesaates. Ja telesaates ma nagu kõlab tuttavalt. Et see on ka üks põhjus tegelikult, miks lisaks sellele, et Mart on lihtsalt suurepärane näitleja, ta on vapustamanud aga teinud enne juba ka mitu tööd, juba sellest aastast peale, kui ta meie noorte stuudios oli. Ja noh, ma lihtsalt armastin ja austan teda näitlejana. Aga üks lisa väike asi on ka see, et mingisuguses mõttes on Mart hetkel Dorianiga samas seisus. Ja see oli ka üks konkreetne põhjus, et kui me rääkisime lukkumustelise juhi Taavi Tõnissoniga sellest Doriani tegema nii edasi ja ainukene asi, ma ütlesin, et ma olen nõus sel juhul, kui ma saan teha seda Mardiga. Ja see on just see, et Mart on näinud nii-öelda enda peegelpilti ja avastanud selle momendi, selle kuulsuse hetke ja selle, kes olen mina, eks ole, ja kõik imetlevad ümber ringi. Kui tema astub ruumi, kui ta midagi teeb, kõik vaatavad. Olen näinud siin tema fänne tegemas selfisid selle Dorian Gray plakati taustal. Mart, eks. Täpselt sama asi on ka Dorianil seal alguses, kui Henry talle näitab teda ennast. Ja sealt algab tema tee, kus ta võlub ära iga ühe, kui ta ükskõik mis ruumi taastub. Et see on jah mingi see hetk, et loodame, et Mardil läheb paremini. Ka need seosud ei ole nii üks ühesed selles mõttes, eks ole. Tal on väga pedagoogiline seda lugu mängida, ma arvan. Jaa, noore inimesena. Ma loodan ka, et ta mängib mingid asjad võib-olla välja, et ta ei pea neid pärast enam kordama. Ja selles mõttes Dorian ehk lunastab ka teda. Mängite te seda Heliose kinos ja Nukuteater samas läheb just kui remonti. Helios on ju, kui te natuke mõtlete ka, jälle tähenduslik. Helios, see on titaan, eks ole, kes kaarikuga sõitis. Imekaunis titaan, kes sõitis kaarikuga iga päev üle taeva võlvi, eks. Ehk päike siis teisiti. Et jällegi täpselt üks ühele sobiv koht. Plus see suurepärane kootilik kõrgus, mis selles ruumis on. Et kui me Britiga nagu seda nägime, kunstniku Britt Urbla Kellerist. Just, ja. Nägime siis, me olime müüdud kohe sellest. Et need pisut lagunevad rosetid seal seintel ja kogu see mahajäätuse tunne ja see dekadents, mis on ka selles Dorian Grays, eks ole sees, täiesti vapustav. Aga jah, et me läksime sinna osaliselt ka sellepärast, et tõepoolest meie Laia tänava maja siis, et muusium jääb täiesti avatuks, kui muusium Nunne tänaval. Aga Laia tänava maja läks juba tegelikult Treffi viimasel päeval juba remonti ja siis loodetavasti järgmisel sügisel, 2016 sügisel, avame siin suure uhke saali. Aga Helias on üks koht, kuhu me läheme. Vahepealsel ajal, järgmisel hooajal, me oleme ka Auna tänava ja Aru tänava nurgal asub üks maja. Valmiv kultuurikatla saal saab talvel olema üks meie etenduse koht, nii et tasub lihtsalt jälgida. Tuleb huvitav aeg, väga keeruline aeg, aga väga huvitav aeg.